Гәылрыԥшь араион ахадара, ауаажәларратә усзуҩцәа, арҵаҩцәа, иара убас ашкол хәыҷқәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит абаҟа аҿаԥхьа, ихырхәеит, иргәаладыршәеит иҭахаз, изыхнымҳәыз аибашьцәа. Ари аныҟәгара аҭахуп. Иахьа абри араион аҟны аиқәшәара иҟоу, аибабара иҟоу, араион ахада ибзоурала абра аҭыԥ рыцқьаны иҟаҵаны, иҩызцәа, иқәлацәа, араион аҟны аус зуа, администрациа абри иаҵанакуа рџьабаа даара ирацәоуп. Ари есымша иҟазароуп убыс ицқьаны, иԥшӡаны. Араион ахада Саид Геннади-иԥа даараӡа абас ҩнапык рыла акәым, ԥшьнапык рыла аус здиуло иахьа аҩызцәа аҷкәынцәа аҿар идгылоуп, зегь ҳаидгыланы абри араион аҟны иҟаҳҵо алҵшәа алҵароуп, ибзиахароуп. Ҳауаажәлар рхынӡанаӡааӡо иахьабалак абри рбар, иахьабалак абас ицқьаны иҟалар, ари акрызҵазкуа усуп. Гәылрыԥшь араион ахадара, ауаажәларратә усзуҩцәа, арҵаҩцәа, иара убас ашкол хәыҷқәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит абаҟа аҿаԥхьа, ихырхәеит, иргәаладыршәеит иҭахаз, изыхнымҳәыз аибашьцәа. Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Араҟа еиҿкаан ԥсра зқәым архәҭа, ашкол хәыҷқәеи араион ауааԥсыреи злахәыз, доусу ирзааигәаз, рабацәа, урҭ рабдуцәа, аибашьра иалахәыз рфотосахьақәа кны амҩа хада аҟынтәи абаҟа аҟынӡа инаӡеит. Аԥхьа иргылан аԥсуа жәлар ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа, аиааира дуӡӡа амш ныҳәа. Ари акрызҵазкуа хҭысуп. Ишдыру еиԥш, нас аԥсуаа 55 нызқьҩык рҟынӡа абри аибашьра иалахәын, хацәнамырха аиааира ҳзааргеит. Ари амш ҭоурыхуп. Убри аҭоурых инамадан иахьа ашкол хәыҷқәа абра ашколқәа рхаҭарнакцәа араион аан ашколқәа зегьы рхы аладырхәит абри ԥсра зқәым архәҭа. Избанзар, иахьатәи абиԥара еиҵагылоу абиԥара ирдыруазароуп рабдуцәа, ҳабдуцәа рхаан иҟаз аҭоурых. Убри мырӡӡакәан иахьатәи амш аҟынӡа иааганы иҳамоуп, аҿаргьы ибзианы рхы аладырхәит иахьатәи абри амш ныҳәа, аиааира ду амш. Афотосахьа иску аҟны сабду иашьа иоуп, аибашьра далахәын аԥхьатәи амш инаркны, хабарда дыцны дыҟан, ҩышықәса раԥхьа адырра ҳауит дышҭахаз Венгриа, анышәгьы дамадоуп Венгриа, аиааира амш агаразын мызқәак шагыз дҭахеит Венгриа ақалақь аҟны, убраҟа анышә дамадоуп. Иҩагылт ашықәс 45, иҩагылт амш маи мза 10, уи аҽны наӡаӡа ҳаҳа дҭахеит, аиаша аиааит, аиаша иагеит. Иахьа еиԥш шәышықәса цалааит иҭакәкәа, иахьатәи амш ҟалом ихәашьуа. Сабду иааираз иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Ҳара иахьа ҳамҩахыҵит аиааира ду амш иазку аныҳәахь. Ҳара ҳаибашьцәа хашҭра зқәым рыхьӡқәа наӡаӡа иаҳгәалашәоит, хангьы иаҳхашҭӡом, абас еиԥш зегьы ируалуп аара. Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа иахьатәи аныҳәа маи 10 рыдиныҳәалеит ажәлар зегьы. Иҳәеит адунеи аҟны аҭынч ԥсҭазаара аҭышәныртәалара иазықәԥо Анцәа дышрыцу. Хотел бы поздравить народ Абхазии с великим праздником, Днём Победы. Хотел бы обратиться ко всем молодым людям. Люди дорогие, помните, какой ценой дана была победа. Это счастье, это вот счастье, пока наши сердца бьются, мы должны это помнить. Дорогие мои, помните этот день. Это день славы, великой славы. Этот день принёс нам победу, и в последующем наш народ в 92-х, 93-м годах одержал также победу, сражаясь с фашизмом уже в современное время. С праздником, с Днём Победы! Аџьынџьтәылатә еибашьра ду зхьымсыз, агәырҩа ззаанамгаз ҭаацәаракгьы аанымхеит. Ахьҭакреи амлакреи агәырҩа ӷәӷәеи зцыз урҭ аамҭақәа аҭоурых иазынхеит. Ажәларқәа рхы зқәырҵаз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирылагәырӷьоит иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа. Алхас Ԥсардиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.